Ndiyakwaza ngicela impinda ndingacebisanga kaloku ungalamagama nencasa la enza inyongo xa uye ngamandla. Ndiyakuthanda lawa yaba ngamazwi wakhe mhla endimfamekisa ndawaphimbilisa ndingacebisanga kodwa ndawaphalaza njengenyongo mhla ndiwakhupha. Ngoku andisenawo amandla ophinda ndikubuyisele ngaphakathi esele ndikuphalazile. Ungayibiza umntwana ke wena kuba uyathanda kodwa mna ndinabudlelwane nazidala. Kaloku sasingengobahlobo phambi kokuba mna nawe sincumisane. Andiboni nesidingo sokuba masibulisane kodwa ke ungafana undigilisele ngalo molo ugqithe. Kodwa mna andinabudlelwane nazidala. Yasemzini isixhosa kokuthi usithi amanzi aphayeke emakhona ayaphina eme zidala zina ezingqopha kuwapha ndilive zandlebe nokubona kozi zasemathandweni izinto njengehyuwane ndikhazimla nje xa ndikude kodwa mna ndibona ubungozi xa ndinobudlelwane nezidala. Kaloku ubani nobani ukhangelana nobambolo akhe angalwaziyo ungathi usibona uphulukana nobuntu bakho kobubomi. Kaloku bazingcinto zabethufelo legusha bona basibathembileyo kodwa ndithi mna yakubhenisa inyani livela inyala ndikudubele kwamarhewu ubuntu bam abundivumeli ukuba ndibe nabantu endingabathethisiyo. Ingqondo yam ikhaliphe kakhulu ayinakusuka ilibale nje ngesidala. Ndake ndathi uthando lwam lufana nqa netyala aluboni. Ngoko ke bhetula ndithi hlekwe nohashe. Ngcondozomtshakazi ndithe andinabudlelwane nazidala. Lawa ngamazi ayafana nje lekhafu ephethethwa kuboya. Angene kweyasekunene indlebe aphuma kweyasekhohlo.